Moi drodzy, podobnie jak wy, czekam na festiwal Zaczarowanej Piosenki, ponieważ jest to kawałek mojego życia. Kiedy było dziesięciolecie Zaczarowanej Piosenki, napisałem z Grzesiem Turnałem y, jubileuszową y, pieśń, która się zaczynała tak. Spytajcie dymnej Ani, bo było jak wieści niesie. Yy, daje słowo, nie kłamie, sześć słów w tym SMS-ie. Zaczarowana piosenka, zaczarowany piosenkarz, zaczarowany ptak. A potem, kiedy było piętnastolecie, yy, napisałem następną pieśń z Mateuszem Pospieszalskim i tam było tak, piosenko leć, nasz zachwyt nieś. Nad Kraków, nad całą ziemię. Piosenko leć, życia ster bierz. Niech w każdym z nas śpiewa marzenie. Bo zaczarowana piosenka y, to jest spełnienie marzeń. Czym jest dla mnie? Dla mnie jest przede wszystkim świętem tych wszystkich ludzi, którzy na co dzień są w cieniu. I to nie dlatego, że Yy, są niepełnosprawni, tylko dlatego, że nikt się do nich nie zwraca, że oni są lekceważeni. I tu nagle, dzięki temu festiwalowi, oni są traktowani, uwaga, nie wyjątkowo, normalnie, normalnie. A kiedy wychodzą na scenę, to te wszystkie ich dolegliwości, choroby, ułomności przestają istnieć. Są piękni, unoszą się, nad krakowskim rynkiem, jak te ptaszki zaczarowane. Na dwudziestolecie fundacji, mimo wszystko, napisałem w zeszłym roku z Ralfem Kamińskim piosenkę. Ponad wszystko, mimo wszystko, i tam był taki refren. Nasza radość ponad radość, nasza słabość ponad słabość, nasza bliskość ponad bliskość. Ponad wszystko, mimo wszystko. Dzisiaj czekając na koncert, który będzie namiastką festiwalu Zaczarowanej Piosenki, przychodzi mi do głowy jeszcze inny fragment tej pieśni z Ralfem Kamińskim. I tak, tam było tak. I jeszcze jest poezja. Yy, przez nią, jak, tak w życiu, jak w piosence. I jeszcze jest poezja, tak w życiu, jak w piosence, przez nią jak przez szkło dymne, czasem prześwieca szczęście. Życzę fundacji mimo wszystko życzę wszystkim miłośnikom festiwalu Zaczerowanej piosenki, aby w tym koncercie najbliższym dla was przeświecało szczęście. Przez szczęście tych, którzy tam występują, którzy śpiewają. Wszystkiego dobrego dla festiwalu, zaczarowanej piosenki. Dziękuję. Jacek Cygan.